I know say by now, many of una don see this our brother, Ninalowo. His marriage hit the rock recently. He actually announced am by himself. See, I no dey here because of am. Because if it happened to anybody, including myself, but I want to say one thing. For now, right now, if you get woman for house, I no dey like to dey send message to men because I feel say sometimes they don't get it. They have to come to terms of themselves, their action before they get it. But as women, we grow every day when it comes to relationship, children, life, our work, ourselves. Every single day we grow. Sorry to say, men are not like that. Men get it when they get it. You understand what I mean? Especially when it comes to relationship, marriage, even prick and toto matter. If you never shook hand for man eye, they don't get it. If something never hit them, they no dey get am. But if you're here, you still have the time to be here. My brother, listen to me. No be prick dem take dey do marriage. No be I sabi knack dem take dey do marriage. No be I get money, I fine, I be odunga for my area, men dey respect me, dem take dey do marriage. It's totally different. Your mama fit dey give you some kind respect. You no fit expect am from your wife. Your community fit put you for high chair. You no fit expect am from your wife. Because this is where you come now and rest your head, not with your community. Do you understand what I mean? This person, you treat them with love and respect. Woman no dey leave man the day wey she leave man. Listen again, be like say you no hear. The day wey woman say, "I no dey do again," no be that day she decide. E no just happen krikba. No. E don happen long before. The night when she cry, the day when you disrespect her for public, the day when she dey meeting, you talk to her anyhow, when you come house late, when you no value her, when you no care about her, when she get belle, when you no care about the children, we dey gather am. We know say we get pressure of marriage for our shoulder. We know that. It comes from the society. It comes from our government. It comes from everybody. You be woman, wetin they do for them? Next person, they be woman, your mother, your mother, your mother. You understand me? The pressure on us is too much. The least person we expect pressure from is the man wey we dey with. I don't know if you get it. The pressure dey follow us from our papa and mama house dey come. The least place wey we for want pressure, na the place wey we be say we don come now. Life wan began, new life. I always say it, marriage or solid relationship is not the end, it's the beginning of another chapter. Do you understand me? And we want to spend that chapter every single day, every single minute with the person wey respect and love us. It's not just you that deserve respect. Most of this relationship wey dey crash, na lack of respect from the man's side to the woman. This our brother so, right? Wey happen. E don dey do anyhow before. We no dey too see him wife before. Correct me if I'm wrong, right? The wife don dey show sign say before e come dey like, e wan quick quick patch things up. Like I said in the beginning, I say men don't get it until they get it. If you dey listen, you understand what I mean? They don't get it until they get it. How they say they get it when they get creep, na that time they, oh, all of a sudden, I want to lose her. Is it gonna break? Is it gonna scatter? Oh, I think say go, no time anymore. You don't need that, my brother. Do you know you could learn every day, even from the woman, by listening to her? Some of you don't listen. Hey, you talk too much. Your wahala too much. No, this is your woman. My brother, this is not your mother wey you say, "When I turn 18, I move out." This is not it. Nobody dey plan marriage say if you just do anyhow, just comot. Nobody. We all enter marriage in anticipation of say we are living the rest of our life with these people. Something fit come happen, say e no work out. But you see, when mistake is coming from one person and is affecting the other person, she no leave the day she leave. My brother, try to calm down. If you want to do chairman, go to Agbero community and do that. Honestly, they will let you actually take their leadership. Say, "Come be our leader and lead us into Agberoship." A woman will let you lead her, don't get me wrong. But if you know what you're doing, what are the qualities and criteria of a good leader? You have to be respectful. You have to be gentle. You have to be open to ideas. You cannot always be in control. That's not a sign of a leader. A leader would want to listen to other people's opinion. Do you see? It is part of leadership. Except you are a dictator. A dictator don't want to take advice or listen to anybody. They think they're in charge every time. But a good leader would listen. A good leader will hear his people's out. A good leader will think twice. A good leader will calm down and hold his peace. To see how things dey go, you observe, you give people opportunity. That's a good leader. A good leader must have great understanding. A good leader must be passionate. A good leader must be encouraging. I don't know if you get these things. You cannot be a good leader in your marriage when you don't know these things. How do you lead if you don't have these qualities and criteria? You cannot lead. You cannot do say you know everything all the time in a marriage. Sometimes one come down for the other. The other day, the other person come down for this one. It just keep going. We both cannot be this, or I'm here every time and you were here. It doesn't work. One day I'm just going to slide away. And that's the end of it. When you try to fix it, you can't anymore. Because I've been here since. I only just slip down and then I'm gone. Do you understand what I mean? You can't be doing power, power every time. See, my brother, I'm not telling you what to do. I'm a relationship expert, no be for mouth. I get my certificate. I tell you, e no go work. Power, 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 e no go work. Na the blood wey dey your vein dey flow for this woman vein. You say you stubborn, she too stubborn. You're a Nigerian and African strong man. You have a strong queen by your side, boo. You have to understand the same blood, African blood that flows in your vein, flows in your queen's vein. Do you get it? You both have to come together as a team. Not fight each other, but fight together. Does that make sense? I don't know if you get it. But when you lose a good woman, you never remain the same again. My brother, listen, see, e no mean say this woman no dey crazy. E no mean say she no get small, small score, score for head. No, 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 that's not like, oh, you are not good woman. That's not what I'm talking about. A good woman, a good woman, if you miss her, if you lose her, you no go turn better man again for your life. Uihioma, ma talk am for Benin. You no go turn person again. When that part of or piece of you is gone, and you know that you can never have her anymore. My brother, think your wife right now. I don't know wetin she dey do you, but think your woman right now being with another man, and she's happy as hell. You see your children dey another man roof. How you go feel? Or the house wey you get, you come say you leave am for there. Another man dey come there. How will you feel? My brother, calm down. Marriage no be politics. Marriage is real people, real feelings, real emotion. Respect it. Value it. Cherish it.